kalipata yung itsut kipiput Asanin at misilin na karpo Upad na sa huktok Inuunuan ikamamnek Umasagpok Ilumopok Nagsigusun na ninga sa kanyila Ayok tumilihok-tok Tamami o kalutua kapok Kaya sudamami at kapuk Nagsigusun na kaninga sa kanyila Ako sa titig ay kilang nakapok Pilaksa na kayong itok Sukasungila Agam may lumuna Agilat sutawo Kasaninok tilakpok Naligusong na kaninga sa kanila Para naligingit sumik iluwak sinak ilumopok isuan nak marmik kimanak sinabutit kisiyan ni anak sabok sininakan gilay naligusunak ang gisumi agakakpo ano lang nakaniyatak kay sige Netligusong na kaninga sa kanila